Okay, um, quick discussion on transfer pricing. What is a transfer price? This is actually a price that is set by segments every time there is an inter-segment transfer. Okay, basically there are only three kinds of transfer prices. I shortcut na natin para mabilis. What are the three types or three kinds no, of transfer prices okay so you have the transfer price that is based on the cost of the product okay now when we say based on the cost most of the time we are talking about the production and you have your basic production cost so you have the variable cost and if there are um, fixed costs non related to a particular order of a segment now we only use this cost if we do not uh, know the fair market value and because most of the time if you are going to ask no analyst what is the best type of transfer price number one it's the fair market value of the product because if you transfer your cost at fair market value it is as if the selling segment kay sold this to an outside party and then the buying segment was able to buy this from an outside party so this one is the best transfer price now if this is not available you go and use the cost okay pero syempre lugi palagi ang ano ang selling segment because they will not realize any profit from their efforts That's why we go to number three. You have your negotiated. Ayan. You have your negotiated transfer price, which is actually the meat of our discussion today. Why? Because cost, alam naman ninyo, na ninyo how to compete for the cost of a product. Fair market value, most of the time, this is given. And if that is not given, saka po tayo pupunta sa negotiated transfer price. This is when no, the buying segment and the selling segment is going to agree. They're going to negotiate how much will be the transfer price of these products. Okay, so, ayun, take note when we compute no, for a for a negotiated transfer price or acceptable negotiated transfer price we should always determine what is the upper limit yung ceiling kung tawagin and then you have your lower limit ayan so what should be the highest negotiated transfer price and the lowest negotiated transfer price so how do we set this okay so who do you think will set the upper limit will it be the buying segment or will it be the selling segment if kasi na upper limit this one should be set by the selling segment so it's uh, one of the common errors that i i get no Take note for a selling segment, okay? They want to sell their products as high as possible. So the upper limit, limit, the upper limit should be determined by the, ayan, by the buying segment, okay? Ayun hanggang jan lang yung pwede kung bayaran. Beyond that, lugi na po ako. So, ganun, di ba? For lower limit naman, this cannot be determined by the buying entity. Because as much as possible, you, you, we want things to be free. Di ba? So, this one should be determined by the hmm, by the selling entity. Kasi pwede niyang sabihin, ah, sorry, I can only transfer up to uh, this price below this low login na yung segment okay so That's how we determine the upper limit and the lower limit. Now, normally, normally the upper limit is the easiest to determine because your upper limit is most of the time based on the prices from outside suppliers. So, ilagay natin yan based on prices and based on prices okay from outside suppliers diba? so for example the buying entity or the selling the selling entity is going to sell the product at let's say 100 pesos but there is an outside supplier no, selling this at 99 or 90 pesos it's not wise to buy this at 100 when someone is selling this at 90. So the upper limit will always be determined by the buying entity based on the prices from outside supplier. Ito, most of the time, ang kinocompute natin, yung lower limit. Your lower limit will be composed of your variable cost. Siyempre, hindi yan mawawala. The basic cost of production. for the selling entity or the selling segment they have to recover the variable cost aside from that okay ito standard yan aside from that if there are contribution margin that is lost no let's write that down contribution margin that is lost why lost lost from lost from sales from normal sales let's put that down normal that one should also be recovered so you have the variable cost per unit okay and you have the contribution margin lost from normal sales distributed on the number of units transferred mm. Okay, so paano tayo nagkakaroon ng contribution margin lost from normal sales? For example, a segment is already operating at capacity. Okay, what will happen if a segment, no, the other segment is, uh, let's say, um, ordering from the selling segment. Siyempre, instead na ibenta niya sa labas, okay, sa normal customers niya. Ibebenta lang na lang niya doon sa buying segment. Okay. So that contribution margin coming from existing customers mawawala na po. So we have to recover that. Okay po. And there are some things that you have to consider also, no? Aside from this, okay? Let's talk about capacity. Because there are different ano possible scenarios when we talk about capacity. Okay, isulat so natin. Capacity is how much you can produce in one given period. Assuming this is the capacity of the selling segment. Okay, and this is now the ayan. normal capacity. So ibig sabihin meron silang idle capacity. The first scenario is when the idle capacity is enough to cover the demand okay assuming no assuming that the idle capacity or the full capacity let's say the full capacity is 5000 units okay so yeah they can produce and sell 5000 units and there is 2000 units na idle capacity they are only producing at 3000 units this means that if the buying segment needs 1,000 units, the idle capacity is enough to cover for that 1,000 units. Okay po? Kabalik tara naman yan. What if, yan, the selling segment is already operating at its full capacity? This means wala na po tayong idle capacity. Their capacity is 5,000 and they are operating Ayan po, sinabi natin operating, they are producing and selling at 5,000. So, what will happen if there is an order of 1,000 coming from the other segments? Siyempre, makakaroon tayo ngayon dito ng lost contribution margin. So, yun na yung sinasabi natin na lost contribution margin. Instead of selling this area right here for 1,000, no? To your normal customers, you transfer that to your buying segment sa lang tayo magkakaroon dito. Okay po? If there is enough capacity, then you don't need to you don't need to consider this part because there is no contribution margin lost from normal sales. This one is your normal sales. Yan, yung 3,000 na yan. Okay? So, your lower limit will only be the variable cost per unit. Another one is, let's say, this is your capacity. Ayan, drawing natin. That's the full capacity and let's say it's operating at 4,500 units. So, it's still 500, no? It's still 500. It's operating at 4,500. So, there is an idle capacity of 500 units. What if the demand, no, is 1,000 units? So, kukuha pa tayo ng 500 dito ulit. So dito ngay manggagaling yung lost contribution margin natin. Now if you notice in this scenario, okay, the lost contribution margin will come from 1000 units, okay? And it will be distributed to 1000 units. So parang contribution margin per unit lang yan, 1000 divided by 1000. But here, okay, you are transferring 1000 units but your lost contribution margin only came from 500 units. So, medyo magdi tayo dyan. Okay po? So, ayun. Let's have an example. Let's assume that you have two segments. Okay? Let's say you have segment A, and then you have segment B. Okay, umpisa natin kay segment A. Let's assume, ah, saan na ba yung kodigo ko dito? Ayun, ito nakuha ko sa notes din natin, yung nasa canvas let's assume that you have two segments. Si segment A siya yung restaurant na siya ng pizza. Okay? And then, si segment B siya naman yung nagproproduce ng beer. Okay? So, yung nagpapakain ng pizza. Yung restaurant. Mm. <clears throat> okay? Pwede siyang bumili ng beer. Ayan. Okay. So, beer yung kanyang product. Actually, sa notes nyo, ginger ale beer. Okay. So, let's assume that from outside, okay, may outside supplier tayo, okay, pwede natin siyang bilhin at 18 or 18 pounds daw, or 18 dollars na lang. O dollars na lang para maiba naman. And then, in one period, the demand is, this one is per barrel. Okay. Now, in one period, the consumption the consumption or the demand no is 2,000 barrels. Okay? So, andan lang po natin. no So, yan yung nagpapakain. That is now segment A. So, let's go to segment B. Siya na ngayon yung nag-produce ng beer. Okay? So, the production every month, let's write that down. Monthly production. Okay. Capacity. Yeah. Let's just write capacity para hindi na kayo masyadong mag-isip. The capacity for this segment is 10,000 barrels. Okay. 10,000 10,000 barrels. the variable cost per unit okay, or per barrel is $8. okay they have a fixed cost. they have a fixed cost of $70,000. Mm, the is to relevant. i say okay, let's assume and recover again, let's assume that they're already operating above the break-even point. and then the normal selling price for this barrel if it's sold to outside parties, is. Ayun. Ayun pesos. It's $20. Okay, well, So now let's try to compute how much will be the highest price and the lowest price. Okay. Let's use the first scenario. In the first scenario, there is sufficient. No. sufficient there is sufficient idle capacity mm. okay so ayun magkano yung kailangan nya 3,000 ay 2,000 barrels let's assume that the idle capacity for this entity okay or for this segment is 3,000 barrels so kasyang kasya no they're just producing 7,000 So Pakti you how much? No? How much should be the uh, highest price? The highest price will be the price offered by the outside party. In that case, it's 20 or 18. It's 8 and 18 dollars. What about the lowest price? Your lowest price will be equal to the variable cost per unit. which is eight dollars. And meron bang contribution margin lost? Wala. Okay, so tapos na po yung problema natin. Okay, is this an acceptable range? The answer is yes, because the lowest price is lower than the highest price. Kasi pwedeng magkabalik yan, as you will see later. Okay, any price which is within this range from 8 to 18 is considered okay. Walang lugi sa mga segments na yun. And it will eventually result to the same total net income. Okay? Yun. Siyempre gusto natin pareho silang magkaroon ng profits kasi for performance evaluation. Di ba Nasa segment analysis pa rin tayo. Take note, this is a continuation of segment analysis. Okay. Now, let's go to the second scenario. Second scenario. What if there is no idle capacity? Mm. No idle capacity. What will now be our highest price? The highest price will be composed of know, the price provided by an outside supplier. And in this case, it's $18. What about the lowest price? Okay, it will be composed of the variable cost, which is in this case eight. Bakit pesos na naman to? Dollars yan. Okay, in this case eight plus the lost contribution margin. is there a lost contribution margin the answer is yes because instead of selling this to their to their normal customers they are going to transfer no? they're going to transfer this to the other segment so what is the total lost contribution margin so let's compute the contribution margin is twenty dollars minus eight that's per unit you multiply that by know, by how many units transferred to units divided by 2,000 Sir, niloloko mo naman kami minultiply mo ng 2,000 saka mo divide ng 2,000 Okay, I'm just following the formula Okay, uh, you can actually have 20 minus 8 lang Anyway, this is already per unit Pero on our third example you will find the importance of this approach Anyway, okay By computing, your answer will be 20 minus 8. Okay, so that will be 12 plus 8. The answer will be $20. So, question, is it wise to negotiate? Okay, the answer is no. You might as well, no, you might as well sell this to your outside customers. Okay, and for the buying segment, you might as well buy this from an outside supplier. ba? Diba? Sasabi niya, sorry, I can only pay up to 18 Sorry then I can only sell kay up to 20. Hindi na ako pwedeng bumaba sa 20. Pag binenta ko at 18, lugi na ako. Why? I have to recover variable cost or production cost of 8 and I also have to recover contribution margin that is lost which is 12. Okay, so maapektuhan yung performance ko. Kaya bili ka na lang sa labas. Okay po? So dito, yes, pwede silang mag-transfer. Dito, hindi. Let's go to the third scenario. Ayan. What if there is an idle capacity but the capacity is not enough? Okay, so let's write that down. Idle capacity. There's idle capacity but it's not But the idle capacity is not enough, assuming it's only 1000 units. So, what is our highest? Your highest price will now be $18, okay, and your lowest price will be $8, the variable cost per unit. plus the contribution margin lost, okay, which is 20 minus 8. How many units? Take note, the idle capacity is only 1,000. So, we have to take 1,000 from the normal sales, okay, to complete your 2,000. Sundan nyo yun, ah. So, you multiply this by 1,000. Coming from your normal sales. Instead na binenta sa labas, hindi. Binenta sa'yo. And then you divide that by the number of units transferred, which is in this case, 2,000. Okay po. So, this is now 12 times 1,000. That's 12,000 divided by 2,000. You will now have 6. So, 6 plus 8. The answer will be, magkano yun? 6. Plus 8, that will now be $14. Okay, so can they negotiate a transfer? The answer is yes. Because the highest price for the ceiling is higher than your lowest possible price. Okay, po. so, ayun, okay, if they cannot negotiate, to the fair market value, they use the fair market value. if the fair market value is not available, for example, highly specialized product yan, tapos they cannot agree on the price, then we might as well use the cost. Okay? Although, hindi magkakaroon ng profits nga lang. No? Hindi magkakaroon ng profits yung selling segment. Okay po? So, tapos tayo sa transfer price. Okay? Let's try to use this nga muna. Let's try to understand this further. Okay, so do sa first example natin, they can they can negotiate no between 8 to 18 dollars. What if they agreed no? They agreed to make the transfer at 10. Ano kaya yung mangyayare? Okay, so you have here your buying. Okay, so si buying, pwede niya bilhin actually ito at 18. but since He was able to buy this at 10. Okay, so meron siyang savings na 8 per unit. We multiply this by the number of units purchased from the segment. So you will now have 8 times 2,000, you will have 16,000 as the total savings. Let's write that down. Okay, so you will now have your savings. Now for the selling affiliate or selling segment. Okay? Um, paano to? They were able to sell this at 10 when the variable cost is 8. Okay? So, meron po siyang savings na 2. Ah, hindi savings. Okay, that's the contribution margin na 2 per unit. Times the number of units transferred, you will now have two. Times 2. Times 2,000, you will now have 4,000. So, this is now your increase in net income. This one is the increase in your savings. So, if you add these two, we will now have 20,000. O, oh, diba? At least pareho silang may profits. Okay. Now, although this is MS, no, in practical accounting too, or in AFAR, kay inter-segment transactions will be eliminated. So eventually, this twenty thousand will be eliminated because, as one common entity, when you prepare the financial statements, okay, you cannot report a gain coming from the uh, sales to yourself. Para benta mo yung sarili mo, magkaibang segment lang, no yung right hand, binenta niya sa left hand. So, i-eliminate natin. Pero, our focus here is MS. We are more on performance evaluation. So, we try to look at the performance of these separate segments. Okay? And not as a common entity. Okay po? So, ayun. What if okay, they agreed? Let's continue this further. They agreed to make the transfer In the middle, ano ba yung gitna ng ano, ng 8 at saka 18. Okay. So, 8, yun lang. 8 to 18, that is 10 divided by 2, 5, 13. Tama ba? 13 ba yung midpoint nila? So, 8, you will have 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay. Ang 18 naman, 18, 17, 16, 15, 14 Bakit parang mali ako O sige, doon na lang tayo sa 13 <laughs> Doon sa buying Ayan, sa buying hmm. 18 sana Pero nabili niya ng 13 May savings siya na May savings siya na 5, okay, you multiply this by 2,000 You will now have 10,000 Okay, si selling naman nabenta niya to at 13. Ito, they assume to, we assume that they agreed at 13, ha? 13, variable cost niya ay 8. So, you now have a contribution margin of 5 times 2,000, 10,000. Okay ba? Diba? Pag nag-meet halfway sila, half-half din sila dun sa profits. Okay po. So, that's it for transfer Pricing, ano yung mga kailangan natin tandaan? Tatlo lang po yan, okay? Ang priority natin dapat at market value. Para as if it was sold to an outsider and as if it was purchased from an outsider. If the market value is not given or it cannot be determined, okay, you can use the cost. That's the lowest. No? The cost. Kaya lang, the disadvantage for this is that there will be no profit for the selling segment. That's why you can come up with a negotiated a negotiated transfer price o mag-agree na lang sila kay something that is above cost na win-win tayong lahat okay po so that is for transfer pricing please feel free to ask any questions okay doon sa FB page natin